Aywa, kalima ninga d dat n goma yaa mim tɩ décembre woto goama n ya wʋsg koe, wʋsg lagm n maana la vocal dãmba kɩdame tɩ tõnd me ka na wa zug ye, yaa saglgr sẽn na n sagl taaba wala zaab kõosã n ya darsã zuga d pa tõe n ninga tɩ nebã kelge. D ma-biiya yembra yaa d ba-biiya pa lislaame, ya yẽna n tus maam tɩ m na n kong n goma kɔa. A rɩka France 24 sẽn yiisi n wilg yɩ bʋyooka dĩi zẽmsã taoor dãmba bɛd-bɛda taoor soabã meng sẽn sake n yet tɩ bãmb rekoni la pag ne paga, bãmb rekoni lame tɩ pag tõe n fura to, rao me tõe n fura rao-to. Yella meng pa tek woto koe. Ba fo sãn data yaa ne fo nonglmã sẽn wa n zom bũmb ning zugu, bãmb kõta fo so tɩ fo tõe n kẽ kãadem ne. Yaa France 24 me la kibara sẽn yi wa kɔ sẽn kõ maam me kibara zaab kõosã wã pa lislaam la yãmb me yẽn kõ maam la gom-gom ninsba yaa yẽ n kɩt tɩ mam kong n na n gom. A yet yẽ sʋkda a meng masã lislaam ningba sẽn ka na n gãdb lislaoongã kɔ la b ka mi bãmb yella võora. Yẽ sʋkda meng est ce que bãmba rãmbã mi dũni wã meng bɩ? Parce que bãmb taoor dãmbã meng sẽn maan woto, yẽ ne yẽ meng tɩ taoor dãmbã maan ka bãmb meng yam leoog kɔ. Bɩ d fãa yaa nebã fãa taoor soaba, dĩinã gill fãa taoor soab la fo tɩ fo wa rekoni n yetɩ fo ka ne zu-nuubu rao wa baooda to ye, ya vɩɩm yell pagã wa baooda to fo pa ne tɩ ya zu-nuube. Bon, bal ned meng wa talla yam leo bũmb, a yaa baa t'a yaa bʋʋ t'a yaa yuu t'a yaa bõang t'a yaa noaagã wa t'a yetɩ yẽ rat n mara yẽ wã, fo pa ne problɛmã zugu tɩ yaool yaa dĩin taoore. Est ce que tõnd tagsda yaa lislaoongã tõe yã wã be? Bal lislaoongã yaa yãmb lislaoongã danger wa yaa rẽ, lislaoongã pa ned n zãad ye, ya Wẽnd meng wa lislaoongã taoor n wa ne yã wã wa sãn ka mo wũntu wa pa kẽed foode. Wallahi, b sãn dɩk lislaoongã taoor n kõ fo, dũni gill lislaamã taoor la fo tɩ fo zĩnd n zagem n zug n maan tɩ rao tõe n fura a to, maa pag tõe n fura a to. Wẽnnaam lislaamã geta fo yell bal kɔ tɩ lislaoongã ket n kẽnda yẽ ka pak b menge, f na n kʋʋlame parce que fo lebga nin-vɩʋ wɛ ya d wa ges Wẽnnaam yell tɩ fo rat n yãgem Wẽnnaam yelle. La a soabã masã wilgame tɩ a reng n kõ maam wẽem sãn da goam la yaool n kõ ma la a yeel yaa more. Wallah, soabã pa lislaam d wẽen yẽ yaa mam zoa la pa lislaam la yetɩ more gãd y sɩda la y maan tõnd doaaga tɩ Wẽnd sã n saka tõnd me na n wa sɩdg mi tɩ ned n ka mi lislaoongã la yaa sẽn kelgd waazo rãmbã t'a wa wʋm yõ wã t'a sũurã sãame t'a yeel yaa gãd yãmb sɩda tɩ tõnd Wẽnd meng sã n sake maane tõnd doa tɩ tõnd dat n waa yãmb sɩda zug tɩ wẽem sãnda desambrã n wa woto wã waaz rãmbã meng lebga mõd tõnd ka rata zug n gom ye. Fo ka sogd wa morã wã zĩng gom dĩin zẽme goama pa ta woto meng wa lislaamã tɩ fo mengã zu-loɛɛga yaa nebã naag taaba tɩ dĩin dãmbã fãa yaa yembre. A yeelame tɩ lislaam tõe n yɩ woto, bal lislaoongã yẽ yaa Wẽnd n kere n dɩgl n yetɩ rẽnda tõnd tõa ka yel bil wa la a maan ket-ba yaa bãmb n wat neb yɛl wɛ rẽn kɩt tɩ b wa ne yel ka yel sẽn ye tõnd nebã meng wa taoor dãmbã bãmb taoor dãmbã n yi rũnnã rũnnã n wilg tɩ pédophilie yaa bũ ning sẽn tõe bon homosexuel bɩ yaa bõe tẽeme bãmb ba ne t'a yaa problème ka yel sẽn ye tõnd nebã ye, parce que bãmb nengẽ wã ka sẽn sɩng mo-mosã wã ye. Yɛla yaa sẽn fabrikd n fabrikd n fabrikd yella pa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ wa Biibla pa Wẽnnaam goam ye sã n wa rat bala tɩɩmnem la Qur'an yaa Wẽnnaam goam. Bala n kɩt maa tɩ tõnd me sagla ne zeen dãmbã d gãd dĩinã ad yaa dũni yik tagms rãmba lilaoongã meng gãdem na n wa yɩ toog n yɩɩd wã bãmb wã tõnd meng na gãd la d gomd sẽn date neb n na n wa tõnd plaase tɩ ka gũ mengã pa le tɩ n gom sɩd sãn pa Wẽnnaam sõngb rãmb ne bɩ yãmb kõ kiba kõ wã fo na n gom sɩd fãa fo yaa nin-wẽnga, fo na n gom sɩd fãa fo ka nong nebã ye. Fo na hal mam yetɩ a rɩka mon ning goam n kõ maama moda tɩ yetɩ tɩ wẽem ning sẽn kẽesd b ba-biisã bugmẽ wã b wenda sãam b sũur dɛ tɩ ka gũ Wẽnnaam tɩgd n kẽesa bãmb meng la b bas bãmb ges wa leelaamã wã gomd yõ tɩ aya wa yaa vẽense tɩ nabiyaam hadis yeel yaa man atani dahala aljanna wa man asani fakad aba. Yã wa nabiyaam hadis ne ning sẽn tõe bãmb nabiyaam n kẽed arzãna sẽn kɩɩsa bãmb nabiyaam tõdgame t'a pa rat arzãne. Yã wã bɩ hadis ya hadis n malg yarhamukumullah. A yiibã hadisi nabiyaam wa ne hadisi tɩ la yasmau bihi ahad yahudiyun am nasraniyun walam yu'min bima ursiltu bihi illa kana min ashabi nnar tɩ ned ka bɩ sẽn na n wʋm bãmb nabiyaam kibare. Fo yaa yahuda, fo yaa nasara, tɩ fo ka kõ sɩd ne bũmb ning Wẽnnaam sẽn tʋms bãmba rẽnd tɩ fo yɩ bugum biiga. Yaana la n yeel yaa nebiyaam wa. Yãmb sã n leb n ges no-kẽnerã me wilgame tɩ ne wa ned wa yetɩ a dĩin ka be sẽn maneg tɩ ka lis laoongẽ. Yãmb rãmb fãa mim tɩ yaa sɩda la lis laoongã tũudum yaa toogo. A zu-loɛɛga la woto yãmb rãmb fãa mi Wẽnd wã ne lis laoongã yaa toogo. Ge fo na yik waood kõ wã bɩ ka wotone n na kẽer na n zẽke Wẽnnaam ka yole fo tɩ fo tar yɛl sẽn tõe n wẽng fo yõk ko-maasga n yi tɩ be tɩ sã n pʋs ro wã wʋm la a naane pʋʋsga meng pa malge tɩ fo na n yĩn tũ waooda fʋla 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 n tɩ pʋʋse. Yẽ wã yel billa nebã rat n gũus tɩ yãmb na yik n yõgd koom n na n tɩ pʋʋse ka yel bil wa n kẽng raagẽ wã tɩ kɩl yãambã tõe wa gũmd be tɩ pag rooga la kẽng tɩ zafa ra taam tɩ fo le yik n le tɩ yõk kooma le tɩ yaa tɩ nao wã pelge fo da sõkaam ning yibe wã la fo sẽn peka la bɩ ka woto tɩ nao wã pelg la a sɩng kʋɩɩbo waooda yaa a ka ningd fisa yetɩ fo sã yẽ nebã no bala lebga alhaal wɛ tɩ yãmb le waasd koom n yɩɩlem la lis-laoongã d na n maana wãna ka woto bɩ koɛɛ-koɛɛga tɩ sẽn noomã fãa lis-laoong yeelem tɩ ka sõma yeelame tɩ lis-laamã pa mi tɩ ned kẽ baarẽ n zĩ woto ba tɩ yaa wa ne rãama tɩ pagba saood tɩ gilgd yet nebã pa mi tɩ yaa sõma la yaa noog wɛ la fo sã n maana fo na n kẽe bʋgme da d nebã ka kɩ wallahi neb n be n pa lislaam ye la b mim tɩ lis-laoongã yaa sɩda a tũubã n ya toogo yel n yɩ mor meng menga bala ned a yeela maam yã yẽme yaa mam za pa lislaam tɩ yãmb moẽem na n yɛ tooga yaa tɩ yãmb yetɩ moẽem kɩɩmsã meng na n kẽe bugum wã yõ la yella yãmba ne bala moẽem n be n na n le kẽ bugum wã dĩinã pa solg wɛ wa fo sã n be be tɩ yaa la laalaase ka pʋʋsd ye ka maan bõmb ye la moẽmã le tɩ fo na n le kẽe bugum tɩ yaa yõ bala sẽn na n yã ka rẽ yẽme ra wat n la me maan n kɩ bal wa gee nebã pa lislaam koe la b min tɩ lis-laoongã yaa toogo tɩ fo wa be tɩ fo get n tɩ ya wa lislaamã kẽesda ne bugme bõ tɩ yaa goam n kãnegde yã wã pa sõma ye d baood menga a dũni wã rãmb ka gom tõnd goam ye yãmb ne dũni wã rãmb sẽn gãnegd b dũni wã woto wa a noom yãmbo a pa nom ne Wẽnde b gãnegda lame bal la fo ma lislaamã meng baos menga bãng tɩ fo ka tõe n maane tɩ ta dũni wã rãmb daabe fo sã n wa ra tɩ ta dũni wã rãmb raabo la fo leb n dat lis-laoongo a yeel na n lʋɩ wa ne ning n yel n yẽ defãnda moã koɛɛ-koɛɛga wa koe-kõ wã sẽn yi wa tɩ bãmb mengã nee n meng tɩ bõe pédophilie na la bõn-bõn wã b basa tɩ yaa nebã liberté fo ma mõra yaa fo sãn kɩɩsẽ wã yaa fo kisgb lame fo sãn yetɩ tõnd da ye tɩ bãmba rãmbã na n kẽe bugum yaa ned sẽn yar PDM yaa a na n kẽe yɛi b sãn sok fo ma mõra woto mab sʋk fo yaa ned sẽn ya yoaad yaa n yar yoob yaa kẽeda yɛi ned sẽn yũud raam yaa a kẽeda yɛi ned ya lagm n taar soab yetɩ Wẽnnaam tara bia a kẽeda yɛi yetɩ fo leoke fo sã n yetɩ b pa kẽed bugum yẽ a lis-laoongã yidgem b ne zu-loɛɛgã zĩig la ka yetɩ tõnd tɩ tʋb wɛ wa mõr maana wa zo n yeele ned sãn pa lislaamã kẽeda bugum ka tʋ fo ye a togsa sẽn yet sɩda dũni wã meng vɩɩm pʋgẽ me ad b sãn togs sɩda na ka dĩinã meng koe sɩd meng ka noom nebã fãa ye yãmb wã gom-gomde nebã fãa na ra be tɩ o bãng tɩ ka sɩd ye ziri way maa ya yɛl yɩ mab zoeta fo bal fo tɩ n yeela sɩd wa wa tõnd tẽmsã zãaba yet naabã n gomda neb wẽnd nug paka la nebã fãa nong naaba la sãn o ka nonga dɛ wẽnd yɛsɩdame bala sãn ka wẽ nug pak mes na n sãame. Donc sɩda pa nebã fãa n nong sɩd ye lis-laoongã me yaa sɩda rẽn kɩ nebã fãa pa nonga ye rẽn kɩ tɩ lislaamã ba nebiyaam wa n ka tɩ neb n wa n ta n kẽ woto bala n naag nebiyaam n pʋʋsdẽ la b ra ka nong nebiyaam wallahi b ra ka nong nebiyaam baood nebiyaam meng n na n kʋ b la bõn Obay bn Salo dãmbã yɛgda nebiyaam min tɩ n yik woto n gom nebiyaam taoora tɩ yaa pẽgbo iza jaaka almunafiqun Wẽnd sika sʋʋra yeel woto iza jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah Wẽnd Wẽnd tõnd tara kaset fo yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma ma mi tɩ gom bãmba ya gom meng meng wɛ la pa nonglem gomde a gom n paam meng ha tɩ Wẽnnaam yetɩ munafigsã yãmb sã dat n bãngba in taqulu tasma liqawlihim kaannahum husubun musannada b mi goam fo Mohamad wa fo ra ka wa na wʋm tõndo fo Mohamad wa la b tar woto mig bãmb meng rata nebiyaamã n kʋ tõnd dũnna me wallahi neb n be lis-laoongã pʋga tɩ ka lis-laoongã la b nonge neb n lags lis-laoongã gas rãmb woto tɩ ka lis-laoongã la b rat ye yẽ meng sãn ka kẽ be yẽ ka na n di ye t'a be bɩ a rɩɩbã yĩng. Yẽ n baam ya mõra ya rɩɩbo pa Wẽnnaam la a rate ne ba neb wat wɛ surtout yãmb wã yãmb mõre t'a yet yẽ malsda nebã yɛla ha zoe yã wã soaba mõr mika ne sẽ bal wʋsga yaa mõe mika ne sã wʋsga yaa Wẽnd meng sẽn sãama b rãmb yɛla bãmb tõe n malsem bal neb n be yaa tɩ Wẽnd meng wa ne Wẽnnaam a maand fo yaa taalg la a maand fo yaa lislaame fo yɛla pa sãam wa aye taalam nabi Wẽnnaam saka tara tɛkɔ bũmb tõe n wẽneg yole zĩig pʋgẽ maad fo wa sɛg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yar fo tɩ fo yĩm dũni wã talemd wa nabiyaam hadisa sẽn yeel nabiyaam tɩ b na n waa ne ned alkiom daare tɩ dũni wã sẽn yã nong ninga wã mashallah tɩ be tɩ lɩka d zẽna pʋga a sẽn kẽ woto la b sʋka dũni bõe zĩnd le tɩ baa fɩ nonga gilla yĩma bala d mi yaa baasgã la yella wɛ yãmb ne tõnd n zĩ woto tɩ kɛɛd tɩ pa kẽedẽ wã kɔa fo sã n wã wẽ ka tɩ fo 6 million rũnnã bɩ woto b bol fo million nu tɩ fo lebg woto gʋʋ ha tɩ bao lor n wa geske fo yĩmd ne fo sẽn da zoa wed zaal la bɩ mõntɛ ka le yaa yell ne fo meng wɛ tɩ yɛga sɩng yibmã fo sɩng gõngdmã a yĩmam ad b ya woto rɩgd tõnd ba dũni wa tɩ fo sãn nams n ta n kẽ arzãna nabiyaam be tɩ b sãn sʋk ned ning sẽn namsa dũni n namse b sãn kẽ arzãn seconde pʋgẽ bal n yiisa to la tɩ dũni yẽ ka yã baafi nong ka zĩnd ye ayo ay dũni wã be baafi ka zĩnd ned me sẽn zĩnd dũni n dɩ la a tall naam la a paam dũni arzɛka la a pa tũ Wẽnd ye b sãn dɩka n lob bugum wã seconde yaa n yɩla tɩ Wẽnd ne Wẽnde dũni ka tol n yã dũni neer ye a yĩnga neer ning yẽ sẽn da be dũni wã donc yõ yaa n dat n wilg masã tõnd n be wakat ninga wã surtout jeunesse gãd dĩinã parce que lɩ-laongã n gɩdg ya ninsba neb n maan wɛ la b na n le sõoga moẽem sãnda neb n na n zĩnd baad dãmb wã wɛ neb n na n zĩnd maki rãmb wã neb n na n yũna rãmba n tɩ sõog moẽem alkiom daare bõe yĩngẽ bala b rãmbã meng beebe la b min tɩ pa sõma ye yãmb faama gomda be neda meng beebe la yẽ bugmã leb n yaa faible la yãmb ne ned ning sẽn data n malg wẽnga ha yẽ bugmã yaa moa-sɩɩba nan wila ba kɩbda nambã n be ne tõnd ka wallahi b mim tɩ lis-laoongã n yaa toogo ka rɩ mim tɩ yaa lis-laoong bal la dĩine pa tũud n yaa sẽn neda tũudame tɩ yaa Wẽnnaamã ye tãa b sẽn pãrgdame fo sã n maan beem ne lis-laoongo fo na wa kim bas lis-laoongã la pa na yalal a kẽndame bal kɩtame tɩ kɩf-n-dãmb nin meng tõnd sẽn yetɩ tɩ b yaa kɩf-n-dãmb tɩ yaa ra a yeele yaa tõnd n yeel la Wẽnnaam n yeele Wẽnd n yeele lakad kafara allazina qalu inna allaha salisu salasa wãnda yaa ayɛ sẽn yeele b tɩ Wẽnnaam yaa tãaba bala bii la vʋʋsem sõnga tɩ b yaa kɩf-n-dãmba Wẽnd n yeele la ka tʋʋbdɛ ya sɩda ya b na n yetɩ wagdre wa Wẽnnaam sã n yeel yaa wagda wa b na n kẽe bugme wagda wã fiʋʋs b nugu tɩ tõnd wa zĩ woto n gomd tɩ wagda wa tõng wa t'a yetɩ bõe yĩng tɩ yãmb yetɩ wagda wa be fiis b nugu tõnd mi fo meng la ya wagda yella gomd est ce tõnd faamdame bɩ Wẽnd sã n wa gomdã zag n na n kẽe bugum na n kẽe bugum ka ned la sẽn teesda kɔ yaa tʋʋmdã yĩng yetɩ b na n kẽe bugum fo n bas tʋʋmdã raar bala fo yella malg a bilgre ned sã n be a sẽn ya dĩin ning gill fãa masrã kʋʋda maando tɩ b gom tɩ yaa ka sõma ye lis-laoongã la sõma tɩ fo yik n wa ta n dee yʋʋre dee sasdo ka woto n sɩd tũud Wẽnnaam sõma fo ne limaam ning n be a taoorã meng sã n lebg n leb fo zĩig wã yẽ kẽeda bugum ba tɩ fo kẽ arzãn bala yella tɛk bal la woto donc yaa tʋʋmdã la yetɩ tɩ pa sõma pa soaba la b kis wɛ rɩgd tõnd sãn seg taaba d pʋʋda taaba d sõsda ne taaba d kaada taab menga la sã wa ta dĩinã yelle walla ned fãa bao menga d kɩ tɩ décembre yɛla t'a 24 la t'a 30 la t'a premier bõe maan n bõe la Wẽnd ne Wẽnd lislaam fãa miime tɩ lislaam pa fɛtd yã wã t'a lislaoongã ketẽ ayo la sã yaa kẽnd dɩ yã pɛg y nus n maan bõn-bõe bõ vɩɩmã lebga woto kɔa tɩ ges wɛ ma bii sẽn namsde maan woto la b maan woto lislaamã ka woto wɛ lislaoongã gomda a goama sẽn data t'a gãde fo ka rata mashallah la bɩ bas lislaamã tɩ b gome tɩ bala b da la bõn b yeelame bõn yaa wẽnnaam fɛgse la baoome n baar n moan kong n wa kiid n meng koa ya le tɩ b sõng tɩ yẽ paam nabiyaam fu-bil n zã n kẽng laasre ge fo n kisg neda n bẽd yɛl n dat n koa la s yaool n lee tɩ f yaa mõre rẽkɩ tɩ sɛɛsɛ be la d nan baase Sɛɛs Oseimin rahimahullah a yen tɩ lis-laoongã yaa lis-laoongã zɩɩm paam beem t'a beemã alkarã leb n ta lislaam ning sẽn wa n ta n kẽb lislaoongã pʋg la b ka kẽ zãnga ya bãmba la lislaambã bɛɛb wa yãmb n get tõnd me yella tɩ décembre sãn ta woto yaa moẽm bal n ta taab bel yõ soab yii maan woto rɩtame yõ soab yii maan woto le zen fãa geta a meng zen dãmb n be tɩ tõnd ka gom ne bãmb. Fo goma ne me pa wʋmde fo namd f meng ned meng na sog n na tɩ rãn ɛ ligdi bɩ ka wotone la a gũud n na n malga tɩ rãn ɛ zugu la a kal-kal pʋg sɛdb n dʋʋge fo tɩ yeel yõ soab t'a ra maan tɩ rãn ɛ ayɛyi pa bãmb rãmba la sẽn yeta wɛ baa dãmbã n malgda yaa bãmb dãmbã yĩng bale la n maan lislaam ning sẽn data wẽnde la rat Wẽnnaam tɩ n tʋʋma d yõkd menga tɩ dũni wã kolga saab. Wallahi, dũni wã pa le zãre. Yãmba tɩ dĩin tɩ wa dãmb wa tõe n yi tɩ rek la r sõame ka sẽn maan tɩ yaa wa gagaam gaam koe France 24 meng n yiisa tɩ bãmb rekoni lame n mi rao sã rata to fãa ya vɩɩm yelle wala b na maana n bat b ma taaba pag me sã wa rata to tɩ b kẽ tõnd lislaoongã pʋgẽ keree dĩine rũnã rũnã dĩin kõs beene tõnd meng ka maan sik tɩ sẽn gomdba tõe tɩ paama finaasmã boon tɩ Ibrahimiya wa ya zʋgd wɛ da de nabi Ibrahim dĩine parce que bãmb neeme Abraham yel gomna ka Ibrahim yelme gomna wẽem wã tɩ bãmb dat nebã n vɩʋg n kẽng bõe bɩ masã la b wa ne dĩinã n pʋt tɩ Ibrahimiya a maana ned fãa bɩ sẽn beẽ la yãmb na n yɩka taab zĩ-yɛnga n yetɩ fãa yaa ye bala alors que yam pʋgẽ mengã pa tõe ned sẽn wã baag n yik n yũ naam n kẽnd n dʋʋta ye ne ned sẽn pa wãbd baa la a pa yũud naam bãmba meng sãn naag taab meng yaa n but yaase bal pa tɩ naag taab n tʋm wɛ ayo neb tũudem zĩigẽ rãamã meng n tõe n wa reglbɛ tɩ b yũud la b saoodẽ hat tɩ fo sãn yẽ nina bãmb me n boond b rãmb tɩ b limaamsa malga koabr woto bala sã ne n wẽbg pag woto saood n bat ya gugga gugga tɩ b ka get tɩ yaa yell ye tõnd limaamsa gãd yẽ meng paga wa miisr wã tõnd na basa yɛl n be tɩ yaa imagine buuba loa yãmb la zĩga tɩ limam wa yẽnd ne a pʋg paal ka bala b pagba zĩ yaka bɩ ka wotone paga sã yɛ mam datame sɩda la be tɩ he menam ka tɩ fo yãmb zĩ yaka raba limam meng ka moaba ra la b reeda limõng tɩ yãmb wa ra tɩ fãa yɛ yembre donc paa yembre la yaa ned fãa na n bao menga bala dũni yik tagms rãmb la d me sãn baood menga tõnd meng gomda yaa Wẽnd meng n ning tõnd goamã zĩig ka ne yaa yãmb n be tɩ b ka gom mengo ayo gãda b Wẽnde be b rot n tũud b Wẽnde la Wẽnnaam ning tõnd goamã zĩigã na n maana wãn masã rẽnda gom bal fo me gomd n baooda f meng Wẽnnaam nengẽ me maan pʋ-peelem f pãn tõog tɛka la n maan sẽn naf ral keoom daar yaa tũudum Wẽnna rɛgd fãa yĩnga Wẽnna yaafd zũnub rãmba Wẽnna gãnegd zamaana bãane Wẽnna zẽkd fãa darja Wẽnna kãned fãa kãneg sẽn be neere zen dãmbã Wẽnna paas gãdbo Wẽnna paas yalsg ne Wẽnnaam dĩinã. Sallallahu ala rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin.